L'odeur du chauffage réveille mon endormissement. Le temps me manque à peine pour rêver de lui sans carrément le désirer. Ici, on dormirait, sur un matelas qui tremble, sur un tamis de lumière. On voit surtout dans la faible lueur ce qu'elle n'a pas d'éclat. Les halogènes apeurés d'eux-mêmes, craintifs de nous réveiller, ont allumé la veilleuse noire dans la chaleur épaisse. Je pose ma tête noire sur mon sac à dos. J'ai dedans mis ma polaire grise tachée d'anciennes rosées de nuit. Mon sac, je l'avais mis, c'était une place vraiment que j'aimais, sur le gros boîtier en plastique épais. Un cube qui n'a jamais fini d'arrondir son angle, recouvrant le chauffage. Je n'y connaissais rien, mais ceci j'étais certain de le savoir. Le bruit de la chaleur ne me le faisait pas deviner. C'est lui qui m'avait amené jusqu'ici. Les sièges vibrent comme des ailes de libellule en et hors de leur réalité, à peine. On ne saura jamais ce que ça fait de s'asseoir dessus, sans écraser leurs petites vibrances pour en extraire l'animosité. Dans les sièges vides qui vont et viennent, il y a d'autres résidents de la nuit. Des hommes invisibles qui savent s'asseoir dans le sable sans y laisser une part d'eux-mêmes. Il y a de quoi infuser la nuit avec ce qu'elle ne sait plus toujours nous donner. Prévert et Verlaine, c'en sont deux, je m'agace, dont on ne peut proprement citer un vers. Or, pour 4 arrêts, un monsieur aux années, dents, cheveux, tout d'une solitaire longueur, me crie « Je suis fait pour ça. Que voulez-vous de plus? Que voulez-vous de moi ?» C'est lui qui finit quelques sièges trop loin, 4 arrêts de plus, triste épuisé d'avoir parlé devant quelqu'un qui lui voulait une réponse. Je voudrais savoir m'endormir comme il sait disparaître. Nos langues brûlent, rien ne se repose. Un homme reste debout pour sa trottinette. Il la tient par le bout d'une poignée. Cette trottinette debout dans un bus de nuit fait penser à cette heure à des choses nouvelles, anciennes, les plus anciennes, les premières qu'on finit par rattraper à force d'avancer même les nuits. L'orbe, les routes, les bus, les trottinettes, leurs hommes, les vêtements, qui voyage sur quoi dans le fantôme d'un bus où plus tôt dans le jour on payait pour entrer. Le monde nous traverse comme un chauffard nous reprenant la route que nous n'avons pas eu le temps de quitter. C'est comme si je suis fatigué quand j'essaie ma tempe et mon front sur la vitre, et qu'un son la transperce et s'ensuive des bris. Je suis le parent du sommeil qui ne s'inquiète de lui que s'il en perd la vue. L'oreille collée au ventre de l'hiver, je sens ce que mes doigts n'entendent pas. C'est l'échographie d'une nuit nivéale que le verre imprime à mon passé, le souvenir que j'aurai quand je me réveillerai. Comme il est su maintenant que les choses nous ne le savons pas du moins quand nous les voyons et moins quand jamais on ne les a vues, un ennui ou deux peuvent couler, ils se connaissent, le long de l'allée pour aller se taire, dit le panneau devant le conducteur. Fraternel une fois sur deux, Dieu merci, toujours assis sur son tertre pneumatique, il marque la seule frontière entre lui et le reste, seule frontière dans l'univers, quand le rythme des routes perd ses comptes dans la pesanteur après nous avoir fait de sévères leçons. Je commence pour la première fois de la nuit à regarder dehors, fixer dehors ce qui s'agrippe à moi. Je ne sais plus quoi en penser. D'avoir trouvé qu'un bus cela avance avec une remarquable grâce. De l'avoir remarqué parce qu'il se courbe toujours pour empêcher à mon regard de s'arrimer au nom des villes. De lui en vouloir pour de faux, pour le cadeau de frissonner une pulsion bénigne. Je fixe l'arrière des panneaux, puis je jette un œil aux routes, aux lumières des derniers restaurants de quartier. Oui. Cette nuit encore, je sais mieux où je suis en regardant le monde qu'en écoutant les autres. Quand un bus nous arrive, il montre un visage carré, un visage tout plat qui serait tellement inélégant sur une voiture. Quand dans la nuit le bus arrive, lisse mais dressé contre le vent qu'il pousse, son visage ne ment pas.
Il ne dit rien du tout, et la nuit même devrait s'en inspirer. Il arrive, et c'est ce qu'il dit, ça, que désormais quelqu'un de plus est là, qu'il faut le compter comme quelqu'un de plus et pas quelqu'un de contre. Les bus sont comme les bulldogs mangés de plein fouet la circonstance du monde, d'une densité plus dure que celle de l'air. Sur la face d'un bus, pas de bouche qui dépasse pour dire qu'il n'aime pas tout le monde, ce qu'il pense. Il fait partie du monde. Je suis en jean ce soir, mais je ne mets que ça. Je n'ai jamais été qu'en jean dans des bus de nuit. C'est seulement en hiver que je le sais, quand, à cette place aimée et que j'ai parfois, comme ce soir, le plus petit radiateur sous mon siège précipite une chaleur qui n'a pas eu le temps de se diluer à travers une grille brûlante faite d'angles acérés, et le mélange des questions me soigne. Qu'est-ce qui vient de m'avoir ? L'angle du fer ou le feu de l'âtre ? Ce qui vient de m'avoir, c'est d'y retourner. Assumer que je brûle pour ne pas refroidir. C'est au creux de la nuit qu'il faut prendre des bus ponctuels. Sur les routes, il n'y a rien que quelques bus dépassant les voitures, toujours pouvant les dépasser. Sur les compteurs, on garde une même cadence et d'une région à l'autre, les nuits sont toujours égales. Même ici, les choses sont faites pour nous. Même ici, ceux qui les font pâtissent. Dans les bus de nuit, personne ne dort aux mêmes heures que les chauffeurs et les chauffeuses. Tout est précisément à chacune et chacun sur la route, et nous nous demandons si cette fois, le trajet sera, miracle, plus court. La nuit commence à bien faire. Est-ce que vous vous souvenez de la montée des premières étoiles ? Vous vous souvenez alors que la nuit était infinie. Quand nos ombres se réintègrent à l'aurore, elles ferment le portail où la nuit demeure. Où la nuit manque et la nuit s'excuse. Les odeurs endormies dans la pluie froide. Je m'étais installé dans cette nuit où je ne peux pas rester. Encore dans la pénombre, je pressens un vent de lumière s'engouffrant sous le drap qui s'envole. On vacille dans la nuit comme l'ombre d'une flamme. On va se bouler dans le froid nocturne, on le peut, border dans les chaudes vaguelettes de nos brûlures encore vives. Et quand soudain, pour finir, le ciel dépose un coup de pluie sur les routes, comme des papillons de pluie, nous nous rouillons sur les gouttelettes qui transpercent nos ailes. Nos élytres miteuses laissent poindre le jour où plus rien ne s'envole.